Esta línea que ustedes ven aquí, esa línea que ustedes ven ahí, esta, la de arriba, ese es neutro, véanlo ahí, que va directamente a arranque, a la parte de arranque. Y la otra, esa de ahí abajo, es el positivo. Es positivo y neutro. Arranque y de este lado es marcha. Este lado es marcha que queda continuo con el relay.